451. Hydrometer, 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 que significa hidrómetro. 452. Hydroplane, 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 que significa hidroavión. Aquí estar pendiente porque hay un error en la I latina, es Y. Sería Hydroplane, hydroplane, que significa hidroavión. 453. Hygrometer, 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 que significa higrómetro, que es una pieza que se usa para medir la humedad del aire. 454. Hyperlink, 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 que significa hipervínculo. 455. Hyphen, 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 que significa guión. Ese es ese guión que utilizamos cuando una palabra, hacemos un corte en la palabra y seguimos escribiendo en la siguiente línea. Hyphen. 456. Hypnotic, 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 que significa hipnótico. Nótese que aquí la pronunciación de la H es muda. Hypnotic. 457. Evident, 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 que significa en un mismo lugar. Evident. 458. Icicle, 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 que significa aquellas gotas de agua que se convierten en hielo y quedan como en forma puntiaguda. Icicle, icicle. Vemos la terminación que suena como un sonido de burbuja. Icicle. 459. Ethnography, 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 que significa etnografía. Nótese que esta palabra, la vocal I, se pronuncia como una E. Estar atentos ahí. Ethnography. 460. Idealism, idealism, que significa idealismo. 461. Ikebana, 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 es una palabra japonesa que significa arreglo de flores siguiendo un tipo de reglas específico. 462. Illiterate, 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 que significa analfabeta. 463. Imaginative, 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 que significa imaginativo. También puede ser pronunciada esta palabra imaginative, imaginative. 464. Impeccable, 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 que significa sin fallas, sin errores, impecable. 465. Impervious, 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 que significa impermeable. 466. Impressive, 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 que significa impresionante. 467. Implement, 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 que significa implemento o implementar. 468. Importance, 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 que significa importancia. 469. Inaugural, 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 que significa inaugurar. 460. Incandescent, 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 que significa incandescente. 471. Incautious, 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 que significa incauto y sin preocupación. 472. Incipiency, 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 que significa incipiente, que quiere decir algo que da inicio. 473. Incorporate, incorporate,
incorporate, que significa incorporar. 474, indigenous, que significa indígenas. 475, induce, que significa inducir. 476, indulge, que significa complacer. 477, inertia, que es la fuerza que hace que un objeto esté siempre estático en un mismo lugar. Inertia. 478, infinitesimal, que significa algo demasiado pequeño, infinitesimal, sí, así se dice en español, parecido. 479, inflation, que significa inflación. 480, inflict, que significa infligir. 481, infrastructure, que significa infraestructura. 482, initiative, que significa iniciativa. Puede ser pronunciado initiative o initiative, que significa iniciativa. 483, inner, que significa interno. 484, innermost, que significa más íntimo. 485, innocence, que significa inocencia. 486, innocent, que significa inocente. 487, innocuous, que significa inocuo. 488, innovate, que significa innovar. 489, innovative, que significa innovativo o innovador. 490, insecure, que significa inseguro. 491, insinuate, que significa insinuar. 492, instantaneous, que significa instantáneo. 493, instinctive, que significa instinto. 494, institution, que significa institución. 495, insurance, que significa seguro. 496, integrity, que significa integridad. 497, intellectual, que significa intelectual. 498, interplanetary o interplanetary, las dos pronunciaciones son válidas. Interplanetary, que significa interplanetario. 499, interstitial, que significa el espacio que hay entre los tejidos y células. 500, intricate, que
que significa íntrico, que significa que es un conjunto de piezas pequeñas o algo que es muy complicado de volver a armar o descifrar. Intricate. 501. Investment. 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 Investment, que significa inversión. 502. Involve. Involve. Involve, que significa implicar o envolver. 503. Irrefutable. Irrefutable. Irrefutable, que significa irrefutable. 504. Isosceles. Isosceles. Isosceles, que significa isósceles. 505. Jamboree. Jamboree. Jamboree, que significa una reunión de muchas personas y que está muy animada. 506. Jeopardize. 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 Jeopardize, poner en peligro algo o arriesgar. 507. Joyfulness. Joyfulness. Joyfulness, que significa alegría. 508. Jubilant. Jubilant. Jubilant, que significa victorioso o celebrar o también júbilo. 509. Judgment. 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 Judgment, que significa juicio o opinión o relativo a la ley. Judgment. 510. Jumpsuit. Jumpsuit. Jumpsuit, que significa mono o calentador. Jumpsuit. 511. Juniper. Juniper. Juniper, que significa enebro. 512. Jurist. Jurist. Jurist, que significa jurista, una persona que sabe mucho sobre la ley. 513. Justify. Justify. Justify, que significa justificar. 514. Juvenescent. Juvenescent. Juvenescent, que significa relacionado a la juventud. 515. Kangaroo. Kangaroo. Kangaroo, que significa canguro. 516. 516. Keepsake. Keepsake. Keepsake, que significa recuerdo. 517. Kerchief. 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 Kerchief, que significa es un pañuelo que va o alrededor del cuello o en la cabeza. 518. Kernel. Kernel. Kernel, que significa núcleo. 519. Kerosene. Kerosene. Kerosene, que significa queroseno. 520. Khaki. Khaki. Khaki, que significa khaki en español, que es un tipo de tela que es como verde, amarillenta, utilizada sobre todo en militares. 521. Kindergarten. Kindergarten. Kindergarten, que se refiere a la etapa escolar de los 5 años. 522. Knackerer. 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 Knackered. Knacker. Knackered. Knacker. Knackered. Knacker, que significa destrozado. 523. Knitting. Knitting. Knitting, que se refiere al tejido de punto. 524. Knowledge. Knowledge. Knowledge, que se refiere a conocimiento. 525. Krypton. Krypton. Krypton, que se refiere a krypton, que es un tipo de gas. 526. Labeling. Labeling.
Labeling, que significa poner etiqueta a algo. 527. Laborious, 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 laborioso. 528. Labyrinthine, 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 que significa laberíntico, laberíntico, algo que parece muy complicado o confuso, por eso se le dice laberíntico. 529. Landscape, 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 que significa paisaje. 530. Leadership, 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 liderazgo, significa liderazgo. 531. League, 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 que significa liga. 532. Legendary, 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 que significa legendario. 533, que significa legume, legume, Legume. legume, que significa leguminosa. 534. 534. Leotard, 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 que significa malla o leotardo. 535. Lieutenant, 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 que significa teniente, lieutenant. 536. Lightning, lightning, que significa rayo o relámpago. 537. 537. Liliaceous, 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 que significa liliáceo. 538. Litigious, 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 que significa litigar. 539. Limestone, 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 que es un tipo de piedra que se usa para la construcción de materiales. 540. Limousine, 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 que significa limosina. 541. Lintel, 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 que significa dintel. 542. Lobe, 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 relativo al lóbulo. 543. Lodging, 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 que significa habitación de alquiler. 544. Logophile, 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 que significa logofil. No encontré una definición completa en internet. 545. Longevity, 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 que significa longevidad. 546. Loophole, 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 que significa escapatoria. 547. Lukewarmness, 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 que significa tibieza. 548. Luminous, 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 que significa luminoso. 549. Machination, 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 que significa maquinación. 550. 550. Machinery, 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 que significa maquinaria.